Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalèyan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sè ajâwâb mandhâr bânnya'a pèssèna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahul hamdu wa lahul fadlu wa lahus sana'ul hasan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, basyiran wa nadhira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa qutil arwahi wa ghidhaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi para alim ulama, para kiyaè, para asatidz, wa nakhussu bidzikri Al-Mukarram Kiai Haji Afif Ismail. Jhughân kiyaè-kiyaè sè rabu, Kiai Ayub Soleh, sareng kiyaè-kiyaè sè laèn sè ta' bisa abdhina nyebbhut asmana tong-sèttong. Tanpa mengurangi takzim sareng penghormatan abdhina kepada beliau-beliau. Jajaran panitia Tabligh Akbar Malam Nuzulul Quran dan Haul Sunan Muniran Al-Bonang, Masjid Akbar Baitur Rahman Sunan Muniran. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, para seppo sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, jhughân sadhâjâ kaum muslimin sareng muslimat sè rabu è malem mangkèn è halaman Masjid Akbar Baitur Rahman Sunan Muniran sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem samangkèn, kaulâ bisa asilaturrahmi asareng para rabu sadhâjâ. Ghâ-moghâ apol-kompol è malem samangkèn dhâddhi tatangghâr, menjadi pertanda bâ' bilâ abdhina sareng ajunan akompol polè è akhèrat asareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, malem samangkèn kaulâ sareng panjhennengngan akompol è ka'dinto tempat dalam rangka peringatan Nuzulul Quran. Nuzulul Quran artèèpon toronna Al-Quran. Apa-napa kaulâ bi' sampèyan, umat Islam jhughân è man-ka'emman, biyasana molaè tangghâl 17 Ramadan sampè' ka budi. Nèka acara-acara sè èbâdâ'aghi acara Nuzulul Quran sareng Lailatul Qadar. Lakar Nuzulul Quran ka'dinto bâdâ hubungan sareng Lailatul Qadar. Napa hubunganna? Al-Quran ètoronnaghi pertama kali kalerressan è dâlem malem Lailatul Qadar. Toron pertama kali. Tangghâl saponapa Al-Quran toron pertama kali? Sè èmaksud Al-Quran toron pertama kali, artèna Al-Quran toron dâri Lauh Mahfud ka langngè' pertama è dhunnya, è sèttong tempat sè èasmaè Baitul Izzah. Dhâddhi, dâri Lauh Mahfud toron ka langngè' pertama, Al-Quran secara keseluruhan nèka toron. Èpatoron sareng Ghustè Allah. Pas èsabâ' è kennengngan asmana Baitul Izzah. Nèka yang diadakan peringatan toronna Al-Quran dâri Lauh Mahfud ka Baitul Izzah. Ka'dinto bilâèpon asarengngan kalabân malem Lailatul Qadar. Tangghâl saponapa? Sabâgiyân ulama adhâbuwâghi tangghâl 17 Ramadan. Mangkana Nuzul Quran biyasana è man-ka'emman molaè tangghâl 17. Pas sabâgiyân ulama bâdâ sè adhâbu malem Lailatul Qadar malem 17 Ramadan. Bâdâ jhughân sè adhâbuwâghi Al-Quran toron ka langngè' pertama Baitul Izzah nèka malem 24 Ramadan. Mangkana sabâgiyân ulama bâdâ sè adhâbuwâghi malem Lailatul Qadar malem 24. Coma kabânnya'an ulama adhâbuwâghi Lailatul Qadar malem 27. Ghi bâdâ sè adhâbu malem 29. Bâdâ sè malem 21, ghi cem-macem. Sè jelas, molaè dâri tangghâl 17 sampè' akhèr Ramadan, per malem nèka bâdâ ulama, sabbhân malem bâdâ ulama sè adhâbuwâghi malem mangkèn Lailatul Qadar. Mangkèn malem sanapa? Malem 26. Mon sè apasa Sabto, mangkèn nèka berarti malem 26. Nah, saghâmè. 26, 27, ghi, manabi sè apasa molaè Sabto, 27. Mon sè apasa molaè Ahad, berarti mangkèn malem 26. Mon sè ghi' ta' molaè, malem sanapa? Ghi' ta' mèlo, ta' mèlo Lailatul Qadar. Bâdâ sè ghi' ta' molaè. Bâdâ. Nèka apasa. Lah nèka peringatan Nuzulul Quran sè èperingati nèka. Terros sè nomer dua, toronna Al-Quran. Toronna Al-Quran dâri Baitul Izzah dâ' ka Kanjeng Nabi. Sareng Malaèkat Jibril èpatoron. Ka'dinto bilâèpon, ka'dinto toronna Al-Quran dâri Baitul Izzah ka Kanjeng Nabi, saabiddhâ ra-kèra 23 taon. Èpatoron ghâni' sakonè'. Manabi nèka tidak diperingati. Sè èperingati kaulâ bi' sampèyan nèka sè toron dâri Lauh Mahfud ka Baitul Izzah. È ka'dimma Baitul Izzah? Langngè' pertama. Kaulâ bi' sampèyan ghi' ta' dâpa'. Terro dâpa'a? Terro napa bhunten? Mon terro dâpa' sing la matè kaulâ. Kaulâ bi' sampèyan manabi ampon dâpa' ka omor, pas sèdhâna abhâkta iman sareng Islam, è dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, ghun ècabut sareng malaèkat maot, èbhâkta ka attas, ongghâ ka langngè' pertama. Terros ongghâ langngè' kedua, sampè' langngè' kapèng pètto', pas èpatoron polè, èsabâ' è attassa janazana, pas noro' ka kobhurân. Asalkan kaulâ bi' sampèyan sèdhâna abhâkta iman sareng Islam, pastè dâpa' ka langngè' pertama, sampè' langngè' kapèng pètto'. Kèng manabi bâdâ orèng sèdhâna pas matè kafir, naudzubillah min dzalik, ongghâ ka langngè' pertama èteppa' bi' malaèkat labu ka bâbâ. Ta' bisa ongghâ ka langngè'. Bi' sampèyan jhâ' kabâtèr, ta' osa nompa' pesawat, Bu, labu ka langngè'. Èngghi sè penting matè kabeh. Jhâreng alam arwah. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tojjhuwânèpon acara malem nuzulul. Terros, apa-napa kaulâ bi' sampèyan ma' abâdâ'aghi acara Nuzulul Qur'an? È dâlem Al-Qur'an, Ghustè Allah adhâbu, ghellâ' èmaos è dâlem pamaosan tahlil. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim. Ponapa artèna Alif Lam Mim? Kabânnya'an ulama adhâbuwâghi sobung sè onèng artèna Alif Lam Mim. Neng è tafsir Jalalain èterrangaghi, "Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik." Namong Ghustè Allah sè ngaonèngè dâ' ka artèna Alif Lam Mim. Salaènna Ghustè Allah, sobung sè onèng dâ' ka artèèpon Alif Lam Mim. Terros, "Dzalikal kitabu la raiba fih." Ka'dissa kètab sè samporna. Di Al-Qur'an nèka èdhâbuwâghi, "Dzalikal kitab." Ka'dissa kètab sè samporna. Al-Qur'an nèka kètab samporna. Karna samporna, ta' bisa èobâ. Ta' bisa èpalsu. Manabi tab-kètab sè laèn padâ èobâ li-bâliyân. Kètab Injil, kètab Taurat, kètab Taurat bi' rèng Yahudi èobâ terros. Kètab Injil bi' rèng Kristen èobâ terros. Jhâreng ta' samporna. Manabi Al-Qur'an kètab sè samporna, ta' bisa èobâ. Ta' osa èobâ. Bâdâ imam apal Qur'an. Teppa' ngimami ayatta kalèro sè èbâca. Bâ' onènga ma'mumma sè è budi. Sanaosa ma'mumma ta' apal, onèng jhâ' kalèro. Karna Qur'an nèka samporna. Mon macana kalèro, ta' salpa' ka kopèng. Ma' ta' nyaman ka kopèng macana. Padahal sè ngèdingngaghi ta' apal. Karna ta' apal, imamma kalèro pas pal-maapal. Dâ' remma imam, remma kalèro maca Qur'an. Padahal abâ' soro ngapallaghi ta' apal. Enjâ' rèng dhâri sampornana Al-Qur'an. Èkalèrowaghi ta' bisa. Orèng maca kalèro ta' bisa. Terros, dhâbuna Ghustè Allah, "La raiba fih." Al-Qur'an panèka sobung kamamangan. Tidak ada keraguan, ta' bisa èmamangngaghi bahwa Al-Qur'an ongghu-ongghu toronna dhâri Ghustè Allah. Sèra'a saos sè berusaha meragu-ragukan isinya Al-Qur'an pastè kala. Karna Al-Qur'an nèka samporna, molaè dhimèn sampè' samangkèn. Qur'an nèka ta' bisa èobâ. Qur'an nèka ta' bisa èpalsu. Qur'an ta' bisa èsarè kakoranganna. Justru mon èsarè kakoranganna, sè nyarè ghellâ' sè bânnya' kakoranganna, pas kala ka Al-Qur'an. Sèra'a saos. Mon ba'-nyoba nyarè kakoranganna Al-Qur'an, abâ'na sè bânnya' korang. Nèka èman-kamma. Dhimèn nalèkana orèng Islam nèka ghi' kowat, naghârâ-naghârâ kafir tako' ka naghârâ Islam. Ommat Islam nèka cè' onèngnga bahwa Al-Qur'an ongghu-ongghu kètab sè samporna. Nèka dhimèn. Lah terros samangkèn, saamponna ommat Islam nèka ampon lemah, pon kala. Kaulâ bi' sampèyan nèka lemah. Jhâreng tako' ka Amerika. Amerika tako', ka Rusia tako', ka Cina tako'. Tako'. Naghârâ Islam nèka tako'. Saamponna orèng Islam nèka tako' ka naghârâ-naghârâ Barat, pas ommat Islam nèka mengalami kemunduran. Mundur, baik secara keilmuan maupun peradaban. Islam nèka kalah. Akhèr kadhi ponapa? Orèng Islam nèka taksir, orèng Islam nèka korang. È dhâlem jhât-ngajhât orèng lowar Islam kabbhi maso' Islam. Terros kadhi ponapa? Ternyata Ghustè Allah kasokan orèng-orèng lowar Islam maso' Islam kalabân cara nyarè dhibi'. Mencari sendiri kebenaran Islam. Karena Al-Qur'an nèka ta' bisa èraguwaghi. Dhâddhi kan bâdâ carèta. Kèra-kèra 7 taon dhâri samangkèn. 7 taon otabâ lebbi. Neng Amerika Serikat Bâdâ dokter kandungan Yahudi. Bâdâ dokter lakè' nèka dokter kandungan. Mon orèng dhâddhi dokter kandungan, makè orèng lakè', biyasana sè èsongka' napa biyasana? Ghi pokon ghânèka pon sè èsongka'. Dokter nèka heran, dokter nèka. Anapa orèng Islam? Mon bâdâ orèng Islam binè' apèsa bi' sè lakè', sabellum akabin, nèka kodhu ajhâlânnaghi iddah. Otabâ bâdâ orèng binè' èdhingghâl matè sè lakè', sè lakè' sobung omor. Bisa alakè molè asalkan ajhâlânnaghi iddah abiddhâ 4 bulân 10 arè. Anapa è dâlem Islam ma' bâdâ nga' nèka? Napa rahasiana? Akhèr kadhi ponapa? Karena Amerika Serikat nèka peralatan lengkap. Pas dokter ghellâ' meneliti, jhâ' bâdâ apana ya nèka? Maksod ma' orèng mon apèsa bi' sè lakè', alakèya polè, kodhu bâdâ iddah. Saamponna dokter nèka meneliti dengan peralatan yang canggih, akhèr èpangghi. Napa èpangghina? Ternyata manabi bâdâ orèng binè' apolong bi' sè lakè', andi'na sè binè' nèka arekam otabâ aghâmbhâr andi'na sè lakè'. Bi' sè lakè' nèka èghâmbhâr bi' sè binè' nèka, bâdâ ghâmbhâr. Coma nèka sè bisa nangkap peralatan canggih. Bân nèka ternyata ghâmbhârrâ sè lakè', ghâmbhârrâ alatta sè lakè' neng è sè binè' bisa èlang manabi abit ta' berhubungan saabiddhâ orèng ngalakonè iddah. Dhâddhi manabi bâdâ orèng binè' èpèsa bi' sè lakè', ghâmbhârrâ andi'na sè lakè' bisa èlang manabi ampon ajhâlânnaghi iddah. Mon ghi' ta' lastarè ajhâlânnaghi iddah, ghâmbhârrâ ghi' bâdâ. Tekka' nèka. Bân mon orèng nèka èdhingghâl matè sè lakè', biyasana sossa. Orèng binè' mon sè lakè' nèka matè, sossa napa ta' sossa? Bhidhâ bi' rèng lakè'. Mon rèng lakè' sè binè' matè kaadâ', kadhâng ta' patè sossa. Anapa? Can pèkkèrra abinè polè marè rèya. Mon rèng lakè'. Mon rèng binè' nèka sossa. Jhâ' rèng binè'. Karna rèng binè' nèka sossa, ghâmbhâr ghellâ' ta' dhuli èlang. Sè èlanga lebbi abit, kodhu ngantos 4 bulân 10 arè. Nèka hasil penelitian orèng Yahudi ghellâ'. Bit-abiddhâ orèng Yahudi nèka meneliti bhidhâna orèng Islam sareng orèng kafir. Pas orèng Yahudi nèka memberikan kesimpulan. Napa ca'èpon? Ternyata orèng Islam binè' nèka rata-rata istri yang setia, wanita yang suci, orèng binè' sè soccè. Apa-napa ma' soccè? Soalla sè èghâmbhâr neng è andi'na nèka coma sèttong. Bi' sè lakè' sè èghâmbhâr. Ghâmbhârrâ coma sèttong. Sementara andi'na rèng Kristen, andi'na rèng Yahudi, dhing ècongngo' bâdâ sè ghâmbhâr è sè tello', ghâmbhâr è sè pa', padahal andi' lakè' nèka. Ghi' aghâmbhâr bi' rèng laèn. Artèna ta' setia, bânnè wanita suci. Pas bit-abiddhâ, dokter nèka meneliti andi'na binèna dhibi'. Sè binè' nèka terkenal ca'èpon abâ'na, tang binè rèya tipe wanita yang setia. Ta' kèra selingkuh. Ghi' ta' toman tajuku. Ta' toman èpangghi, ta' toman bâdâ kabhâr aselingkuh. Kabit-abiddhân karna penasaran èteliti bi' sè binè'. Dhing èteliti takerjhâ. Apa-napa ma' takerjhâ? Jhâ' rèng sè èghâmbhâr sampè' pa' bigghi'. Boh, ma' pa' bigghi' sè èghâmbhâr. Dhi' sapa sè tello' anu, ya? Jhâ' engko' korotang dhi' sè èghâmbhâr. Akhèrra sè binè' èpèsa. Èpèsa. Pas bit-abiddhân, dokter Yahudi nèka pottrana pa'-empa'. Pottrana pa'-empa' ètes DNA kabbhi. Ècocokaghi dârâna sareng nasabbhâ ana'na sareng abâ'na. Ternyata dâri empa' pottrana sè cocok coma duwâ'. Sè duwâ' ta' cocok. Ta' rèng pas ngoca', Ana'na sapa sè duwâ' rè? Ma' engko' èpangobur. Yâ, ta' paham. Akhèr kadhi ponapa? Orèng Yahudi nèka akhèrra maso' Islam. Karena ponapa? Pètodhu. Hasil penelitian ghellâ'. Nah, artèna kadhi ponapa? Ajaran-ajaran sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an, ajaran-ajaran sè bâdâ è dâlem Islam, ka'dinto merupakan rumusan-rumusan canggih. Merupakan rumusan-rumusan canggih dan di belakangnya, di dalamnya nèka hikmahnya luar biasa. Nèka ajaran Islam. Bân kaulâ bi' sampèyan kodhu ajhâlâna, kodhu ajhâlânaghi, tarètan. Lah nèka tojjhuna kaulâ bi' sampèyan merayakan malam Nuzulul, sopajâ kaulâ bi' sampèyan ngaonèngè tentang kaagunganna Al-Qur'an. Lah terros, napa tojjhuna Al-Qur'an ètoronnaghi ka kaulâ bi' sampèyan? Qur'an nèka fungsina napa? Tojjhuna ponapa? Ghellâ' èdhâbuwaghi, Al-Qur'an itu tidak ada keragu-raguan. Ta' bisa èkamangmang bahwa Al-Qur'an ka'dinto lakar ongghu-ongghu toron dâri Ghustè Allah. Tojjhuna ponapa? È dâlem ayat ghellâ' èdhâbuwaghi, "Hudal lil muttaqin." Al-Qur'an ka'dinto merupakan pètodhu kaangghuy orèng-orèng sè tako' dâ' ka Ghustè Allah. Petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Bâdâ pertanyaan, aponapa Al-Qur'an ka'dinto coma pètodhu kaangghuy orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah? Kadhi ponapa kaangghuy orèng sè ta' tako'? Ca'èpon para ulama, è dâlem kètab-kètab tafsir èterrangaghi, Al-Qur'an ka'dinto saongghuna pètodhu kaangghuy orèng-orèng sè tako', jhughân orèng-orèng sè ta' tako'. Sè tako' ka Allah, sopajâ tamba tako' ka Allah, sè ta' tako', sopajâ sadar, atobhât, dhâddhina tako' dâ' ka Allah. Coma è ka'dinto sè èsebbhuttaghi orèng sè tako', karna orèng sè tako' ka Allah sè biyasana mondhut pelajaran pètodhu dâri Al-Qur'an. Manabi sè ta' tako', ghi' ta' poron mondhut ajaran, pelajaran, otabâ ponapa dâri Al-Qur'an ta' poron. Manabi orèng tako' dâ' ka Allah nèka andi' pangaterro. Kadhi ponapa sakèrana kaluwargana, ghulina, tèngka lakona sadhâjâna sasowai sareng Al-Qur'an. Kadhi ponapa sakèrana masyarakat sekitarnya sadhâjâ tèngka ghulina sasowai kalabân Al-Qur'an. Manabi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Manabi orèng sè ta' tako', kisa biyasa. Mangkana neng Indonesia, molaè lambâ' undang-undang neng Indonesia ta' sasowai kalabân Al-Qur'an. Mala ri'-bâri'na bâdâ kabhâr. Napa kabhârrâ? Bâdâ edaran dâri sala sèttong menteri ca'èpon. Mon atarawih bi' adarus ta' ollè ngangghuy sapeker lowar. Soro ngangghuy sapeker. Berarti napa? Berarti nèka menteri ta' tako' ka Allah. Majâ orèng ngajhi èlang-alang. Kadhâng bâdâ sè atanya, "Ma' sanèka ghi' kèyaè?" Ca'èpon menterina rèng Islam. Ma' makalowar edaran adarus bi' atarabih ta' ollè ngangghuy sapeker lowar. Bâjâ rèng menterina ta' tako' ka Allah. Ma' ta' tako', ma' tako' ka Allah. Jhâ' rèng ana' buwâna bânnè èpajâgâ kèyaè. Justru èpajâgâ gereja. Na'udzubillah min. Kèng è 10 sobung, alhamdulillah. Nèka pentingnga. Dhâddhi Al-Qur'an nèka pètodhu kaangghuy orèng sè tako' dâ' ka Allah. Lah terros, pasèraèpon, ponapa tandhâ-tandhâna orèng sè tako' dâ' ka Allah? È Al-Qur'an nèka biyasana ta' èterrangngaghi. Ta'rif, definisi è Al-Qur'an ta' èterrangngaghi. Biyasana sè nerrangngaghi ghi para ulama. Coma biyasana di dalam Al-Qur'an, setiap menyebutkan istilah-istilah penting, ciri-cirinya disebutkan. Tandhâ-tandhâna èsebbhuttaghi. Misalla tandhâ-tandhâna orèng sè tako' dâ' ka Allah. Ayat berikutnya, ayat saterrossèpon adhâbuwâghi, Tandhâ sè partama, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orèng-orèng yang selalu beriman pada perkara gaib. Orèng sè parcajâ dâ' ka parkara sè samar. Orèng sè parcajâ dâ' ka parkara-parkara sè ta' bisa terdeteksi, ta' bisa ditangkap, ta' bisa èolatè, ta' bisa ètènga'aghi kalabân panca indra. Contona ponapa? Ghulâ bi' sampèyan parcajâ ka malaèkat napa bhunten? Parcajâ. Sanapa bânnya'an malaèkat sè wajib èparcajâ? Bânnya'an malaèkat sè wajib èparcajâ ta' kennèng bitong. Coma sè bâdâ asmana è dâlem Al-Qur'an sareng hadis bânnya'an 10. Sabâdâ malaèkat nèka bânnya'an ta' kennèng bitong. Lah terros, termasuk malaèkat sè kodhu èparcajâ bi' kaulâ bi' sampèyan. Malaèkat sè bâdâ è bâuna sampèyan, bâu sè kanan bi' sè kacèr. Malaèkat napa nyamana? Malaèkat Raqib Atid. Malaèkat Raqib ca'èpon sè nyatet amal bhâghus. Malaèkat Atid sè nyatet amal sè ta' bhâghus. Sampèyan parcajâ napa ta' parcajâ? Parcajâ. Coma makè parcajâ, kaulâ bi' sampèyan kabânnya'an tidak begitu menghayati. Artèna kadhi ponapa? Ta' patè èkaatè. Ghi parcajâ jhâ' bâdâ malaèkat Raqib Atid neng è bâu sè kanan bi' sè kacèr. Napa saos sè èkadhâbu sampèyan, napa saos sè èlakonè sampèyan sareng malaèkat Raqib Atid pastè ècatet. Coma tapè kan pagghun, kan? Makè parcajâ ka Raqib Atid, bâjâna arasanan orèng pagghun arasa. Apa-napa ta' patè èkaatè. Coba bi' sampèyan èkaatè, ngastètè sampèyan. Kadhâng ghi' bâjâna la nyala, ghi' pagghun la nyala tanangnga. Jhâ' rèng ta' patè èkaatè, ghi' coma parcajâ. Kèng mon nèka kaimanan dâ' ka parkara ghaib nèka ongghu-ongghu èkaatè. Dhu, bâdâ malaèkat Raqib nèka. Jhâ' rèng kaulâ bi' sampèyan ta' toman peddhâng ka malaèkat Raqib. Akhèrra ghi' pagghun sabiyasa. Mangkana beriman kepada parkara ghaib nèka penting. Apa-napa ma' penting? Sopajâ kaulâ bi' sampèyan tamba ngastètè è dâlem dhunnya. Ponapa ngastètèna? Dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Biyasana orèng sè tako' dâ' ka Allah nèka èkaatè. Jhâ' bâdâ malaèkat Raqib, bâdâ malaèkat Atid nèka jhâ' èkaatèna. Manabi cè' bhâsana dihayati. Mon kaulâ bi' sampèyan ta' patè èkaatè. Nèka tandhâ sè partama. Terros tandhâ sè nomer duwâ'. Tandhâna orèng sè tako' dâ' ka Allah ponapa? "Wa yuqimunas sholata." Dan orang-orang yang mendirikan sholat. Napa sè èkoca' mendirikan sholat? Ngadhekkaghi bhâjâng. Sè èkoca' ngadhekkaghi sholat nèka artèna kadhi ponapa? Menegakkan sholat. Napa sè èkoca' menegakkan sholat? Sholat panèka ongghu-ongghu èlakonè kalabân samporna, jhughân kalabân khusyuk. Manabi orèng nèka sholatta samporna, ta' lat-tellat, syarat rukunna èlakonè kabbhi, wudu'na jhughân samporna, pas abhâjâng ghellâ' atèna khusyuk, maka orèng nèka bhâkal dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Kèng mon bhâjângnga coma abhâjâng, coma bhâjângnga ta' tegga', ma' èkoca' ta' tegga', ta' tanyèng, ta' sekken. Orèng ghellâ' coma abhâjâng, kèng pèkkèrra bâdâ sè è tengnga sabâ. Bâdâ orèng abhâjâng è masjid, pèkkèrra bâdâ è tengnga sabâ. Bâdâ. Kadhâng orèng abhâjâng è masjid, pèkkèrra bâdâ è pasar. Kadhâng abhâjâng è masjid, pèkkèrra bâdâ è romana. Kadhâng abhâjâng è masjid, pèkkèrra bâdâ è kandhângnga, è man-kamman. Mon orèng bhâjângnga nga' nèka, bhâjângnga ta' patè alabet, tidak begitu berpengaruh positif. Akhèrra kadhi ponapa? Ca'èpon orèng Jakarta dhâddhina STMJ. Onèng STMJ embiyan? Napa STMJ? Susu, tellor, maddhu, jhâi'. Bânnè ghânèka maksodda. STMJ nèka sholat terros, maksiat jalan. Mon abhâjâng pagghun, coma maksiat padâ ajâ. Nèka berarti bhâjângnga ta' lanjhâng. Kèng coma abhâjâng. Mon sampèyan ta' onèng, kan bânnya' kan, ghi, neng è masyarakat Islam. Masyarakat orèng Islam. Tapè rampa ngalakonè bhârâng, rampa napa ta' rampa? Napa contona? Mon è Jhâbâ, ta' onèng mon è kanto. Mon è Jhâbâ nèka bâdâ pèlèyan kalèbun. È kanto bâdâ jhughân pèlèyan kalèbun. Bâdâ, ghi? Pas bâdâ pèlèyan bupati, bâdâ. Bâdâ pèlèyan DPR, bâdâ. Bâdâ calon kalèbun, calon DPR, calon bupati, sè aum-du'um pèssè. Bâdâ napa ta' bâdâ? Ra-kèra ghânèka pèssè halal napa haram? Nah, mon bâdâ calon aum-du'um pèssè sopajâ èpèlè, pèssè sè èdu'um ghânèka halal napa haram? Nah, haram. Bâdâ sè narèma è kanto? Nah, senneng narèma? Senneng. Ghu'-lagghu' narèma'a polè? Narèma'a polè. Onèng jhâ' haram, tapè kan narèma kabbhi. Narèma. Jhâ' rèng pon onèng, padahal orèngnga abhâjâng, bâdâ pangajiân dâteng. Atarawih ghi' atarawih jhughân, Jum'atan ghi' ajum'atan kadhâng. Napa polè bhâjâng tellas, entar kabbhi dhing tellas. Mon tellasan masjid rammè napa ta' rammè? Yâ rammèna kan? Dhâddhi sè ngala' bhârâng haram nèka orèng sè, apa-napa abhâjâng maghi poron ka bhârâng haram. Jhâ' rèng makè abhâjâng kèng toro' abhâjâng. Jhâ' makè abhâjâng kadhâng wudu'na ta' sah. Bâdâ sè wudu'na ta' sah. Ghulâ nèka toman. Kaonjhângan ka kottha, napa è Jakarta, napa Kuala Lumpur, kaulâ paè. Pon bâjâna asholat zuhur otabâ asar ambu ka masjid. Sè awudu'a nèka antri. È adâ'ân kaulâ bâdâ orèng lakè' seppo ra-kèra omor 50 lebbi. Ta' rèng ngala' wudu è adâ'ân kaulâ, dhing massowè tanangnga, kèng kaulâ è bâbâ tabâcca. Tè' jhâ' aèng. Mon bâdâ orèng awudu, kèng kaulâ tè' jhâ' aèng, ra-kèra wudu sah napa ta' sah? Ta' sah. Mon wudu ta' sah, bhâjângnga bâ' sah? Ta' sah. Mon bâdâ orèng omor 50 taon, awudu kèng kaulâ ta' sah. Ra-kèra nèka napa coma samangkèn sè ta' sah otabâ molaè ghi' kènè'? Sè ta' sah. Berarti molaè ghi' ngodâ ta' abhâjâng. Mangkana sampèyan sè po-seppo, mon andi' ana' awudu, olatè. Tèngalè, essana napa bhunten wuduna pottrana sampèyan. Tako' pottrana sampèyan cakang abhâjâng, wuduna ta' sah. Nèka sè rèng lakè', sè rèng binè' sanèka jhughân. Kaulâ toman, palèmana dâri Jakarta, numpak pesawat. Lastarè pangajiân, sèyang, sorè palèman. È bandara Jakarta nèka biyasana manabi asholat toron ka bâbâ, lantai 1. Dâpa' ka bâbâ neng è pawudu'ân, ta' rèng antri. Bâdâ orèng binè' kaduwâ è adâ'ân kaulâ. Ngantos kaulâ. Orèng binè' nèka manabi kalowar roma kan ta' padâ bi' orèng lakè'. Mon orèng lakè' bâdâ sè abheddhâ'ân. Mon kalowar dâri roma, ta' kèra, mon orèng lakè' abheddhâ'ân nyamana bângkè. Kèng mon orèng binè' bâdâ sè ta' abheddhâ' entar ka pangajiân. Jhâ' pas din-raddhin kabbhi dhing ètollè. Abheddhâ'ân. Kaulâ nèka toron, dhing la, è adâ'ân kaulâ nèka orèng binè'. Èabâsaghi bi' kaulâ mowana enga' mowa Madhurâ. Kaulâ tengngen ka mowa Madhurâ nèka man-kamman nèka tengngen. Apa-napa? Soalla kaulâ orèng Madhurâ jhughân. Rèng seppo lakè' dâri Mekkasân, rèng seppo binè' dâri Sumenep. Dhâddhi bânnya', molaè dâri Bhângkalan sampè' ka Sumenep, dhi' majâdhi' nèka bâdâ. Rèng seppo kaulâ nè tarètanna sanapa, 15, 16 kaulâ tao. Bânnya' tarètanna man-kamman. Rèng binè' è adâ'na kaulâ nèka abheddhâ'â nalèbânna, karna nompa' pesawat. Saamponna lastarè awudu, awudu è adâ'na kaulâ, ta' rèng mowana ghi' raddhin. Bheddhâ'ân bi' lèbânna ta' èberse'è. Ngoca' kaulâ, "Mbak, sampèyan nèka awudu, ma' bheddhâ'ân bi' lèbânna ta' èberse'è. Pagghun raddhin sampèyan. Ta' essa wudu'na sampèyan. Ta' rèng toro' asem-mèsem." Èkabâlâ ta' essa, ta' parcajâ. Èngambil lastarè ghânèka kaulâ wudu. Karna ampon manjheng bâkto maghrib, kaulâ ngimami. Dhing la ngimami, ta' rèng-rèng binè' ghellâ' ama'mom ka kaulâ. Abâlâ ama'mom, è budina kaulâ rèng lakè' napa katello kampa pas è budina rèng binè'. Ama'mom kèya kan, kok ya. Ta' essa wudu. Lah, mon nga' nèka, manabi bâdâ orèng awudu ta' essa. Napa polè jhâ' bhâjângnga kadhâng la-tella'. Bâdâ sè bhâjângnga la-tella'. Sombong, ghi? Bânnya'. Mon abhâjâng la-tella', ghi ta' kèra tako' ka Allah. Artèna kadhi ponapa? Èbâr patabâli ma'siyat nèka moron. Orèng nèka abhâjâng ghi la-tella'. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, sampèyan ghi mon ghi kenceng ngalakonè ma'siyat. Mon terro sampèyan adhingghâl la ma'siyat sacara penno, ghi bhâjângnga kaulâ bi' sampèyan èpeccè'. Bhâjângnga èpasaè. Mon solatta kaulâ bi' sampèyan nèka èpasaè, dhing bit-abidhâ ma'siyat nèka bhâkal èdhingghâl. Otabâ sampèyan andi' tarètan, andi' tatangghâ, nakal, segghut ngalakonè ma'siyat, terro ambuwâ, ajhâk ka masjid. Masjid Akbar Baiturrahmah, ajhâk. Dina la, Lè', makè bâ'na ngalakonè ma'siyat la pagghun kalako, kèng engko' ta' nyorowa. Mon bâ'na lakar ta' kowat, sè pentèng bâ'na cakang ka masjid. Arapa? Mon bâ'na dhâggi' cakang ka masjid, ma'siyat jiyâ bâ'na ambu dhibi'. Sè pentèng cakang ka abhâjâng. Kèng mon bâ'na pagghun ta' cakang, iyâ pagghun bâ'na ngalakonè ma'siyat saterrossa. Rèpot sè atobhât. Karna bhâjâng nèka sè bisa adhâddhiyâghi orèng dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Nèka bhâjâng. Lah, nèka bâdâ carèta. Imam Asy-Sya'rani è dâlem kètab Al-Bahrul Mawrud acarèta. Dhimèn lambâ' è masana ulama salaf, bâdâ orèng lakè' cakang ka masjid. Cakang berjamaah. Cakang asholat rawatib, asholat qobliyah, ba'diyah, cakang asholat tahajjud. Coma orèng nèka bân malem lakona ngèco'. Dhi orèng nèka lakona amalèng. Bengkol sèttong jhâ' ta' bâjâ ngèco'. Karna orèng nèka cakang abhâjâng, sabellun berangkat ngèco' ghi' tahajjud kadhâng. Kadhâng ghi' istikharah sabellun berangkat. Cakang abhâjâng. Mon bâdâ orèng tatangghâna andi' tellor bisa èkèco', ghi' ngèco' tellor. Mon bâdâ ajâm kennèng kèco', ghi' ngèco' ajâm. Bâdâ beddhus kennèng kèco', ghi' ngèco' beddhus. Bâdâ sapè kennèng kèco', ngèco' sapè. Bâdâ gheddhâng kennèng kèco', napa saos èkèco'. Bit-abidhân, karna malèng nèka cakang abhâjâng. Cakang berjamaah, èkoca' bi' tatangghâna. Sè dâriyâ dâ' remma, Lè'. Arapa, Ka'? Jhâ' rèng sè dâriyâ cakang abhâjâng. Cakang ka masjid, ma' ngèco'an. Napa jâwâbbhâ? Ka', kaulâ nèka malèng. Kaulâ nèka ngèco'an. Malèng nèka ola'an masyarakat. Bân mon kaulâ nèka salaku malèng pas ta' cakang abhâjâng, pas tamba dâ' remma nasib kaulâ. Sala la malèng ta' abhâjâng. Dina pon. Makè kaulâ nèka malèng, sè penting cakang abâ'. Nèka nyamana malèng sè soleh. Ghi bânnè masa' bâdâ malèng soleh. Kapan la malèng ghi' ta' ghenna. Jhârâng malèng. Coma malèng ghellâ' cakang abhâjâng. Pas bit-abidhân è dhisa ghânèka. Ta' onèng dhaèra napa neng Arab nèka, neng Imam Sya'rani ta' adhâbu. Ghi' è kamma dhisana. È dhisa ghânèka pas aman. Biyasana sè kamalèngan tellor, tellorra ta' lowar. Sè kamalèngan ajâm, ajâm ta' lowar. Sè kamalèngan beddhus, beddhus ta' lowar. Bit-abidhân masyarakat takerjhât, ma' bisa ta' lowar satèya. Jhâ' rèng biyasana lowar. Orèng nèka biyasana mon istiqomah kamalèngan, biyasa èkèco', pas ta' èkèco' penasaran, ma' bisa ta' èkèco' tadâ'. Kan penasaran, timbul tanya. Pola malèng ro la èmassa bi' orèng, ètangkep bi' orèng, otabâ ètangkep polisi. Akhèrra kadhi ponapa? Rèng-orèng dhâri dhisa ghânèka ngaghungè obâng areng-sareng berangkat umroh ka Mekkah. Saamponna dâpa' ka Mekkah, ta' rèng apangghi bi' malèng ghellâ'. Malèng ghânèka asalla lempo. Malèng nèka biyasana lempo napa poros? Lempo. Soalla dhujân tèdung, dhujân ngakan. Asalla lambâ' nèka lempo pas poros. Pas lakona atawaf, asholat, maos Qur'an. Nangès ka Allah. Èentarè bi' tatangghâna. Pas èparèksanè, "Bâh, sampèyan ta' rèng anu sè malèng ka' rowa?" "Ghi." "Ma' bisa bhâghus empèyan, ma' bisa atobhât? Jhâ' rèng empèyan lambâ' sobung karèna napa? Napa sè ta' èkèco' bi' empèyan, jhâ' èkèco' kabbhi. Ma' pas bisa dhâddhi orèng saè, bisa dhâddhi orèng saè sampèyan." Napa jâwâbbhâ malèng ghellâ'? "Kaulâ nèka makè malèng lambâ' cakang ka masjid. Makè malèng cakang abâ'. Karna cakang abhâjâng, akhèrra sareng Ghustè Allah èparèngè tobhât. Èpabâli ka Allah, èsalamettaghi, èparèngè tobhât, pas dhâddhi orèng sè soleh." Mangkana bhâjâng nèka sangat penting è dâlem kehidupan beragama. Kaulâ bi' sampèyan kodhu ongghu-ongghu ajâgâ bhâjâng. Sampèyan mon andi' ana' kènè' omor 7 taon, kodhu èpasènga' dhing abhâjâng, bhâjângan. Mon pon omor 10 taon, ana'na sampèyan ghi' ta' abhâjâng, kodhu èpopol. Kodhu èpopol. Apa-napa? Bhâjâng ma' kodhu èjâgâ molaè ghi' kènè'. Sopajâ ana'na sampèyan dhâddhi orèng disiplin. Ana'na sampèyan dhâddhi ana' sè soleh, dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah. Nèka bhâjâng. Kèng mon terro pottrana sampèyan ta' wet-ruwet, ta' pon-rèpot ajâgâ bhâjângnga, ghi' pamondhuk. Mon pottrana sampèyan èpamondhuk, èsabâ' ka Tajung, otabâ èsabâ' ka Bhângkalan, otabâ ka man-kamman, ka pondhuk, sampèyan ta' parlo pon-rèpot, pon. Dhâggi' dhing palèman dâri pondhuk, insyaallah pottrana dhâddhi ana' sè soleh. Lah nèka tojjhuna Al-Qur'an èpatoron ka kaulâ bi' sampèyan. Apa-napa? Sopajâ dhâddhi pètodhu ka kaulâ bi' sampèyan adhâddhiyâghi orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah. Amin, Allahumma. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, lastarè dhâ'âr berkadhâ. Binè'an lowang napa ta' lowang? Ghi' ta' èabi'. Bâ mon ghi' ta' èabi' ganggu. Binè'an nèka manabi neng-enneng, manabi ta' aèl-kaèl abhânta biyasa. Mangkana kaulâ cocok ka panitia ghellâ'. Ghun dâpa' èparèngè berkat. Soalla rèng binè' manabi ta' kaèl ngara sampè' èl-kaèlan, ma' bâk seppè, Mas. Èabi', pon. Tè', yâ. Ghi biyasa, rèng binè' bi' rèng lakè' nèka ta' padâ. Ta' padâna napa? Orèng binè' nèka ca'èpon ahli psikologi. È dâlem saarè samalem, kodhu makalowar bânta 21.000. Dhâddhi lafat ca'-oca' sè èpakalowar bi' rèng binè' saarè samalem 21.000. Mon ta' kalowar rèng binè' nèka stres. Mon orèng lakè' saarè samalem, sè kodhu èpakalowar 7.000. Dhâddhi sapertello'. Mangkana ustad ma' kaè, mon marè apidato, èajhâk mong-omongan ta' kenceng. Apa-napa? Soalla pon kalowar kabbhi. Kèng mon ustadzah marè apidato sajjhâm 2 jhâm, èajhâk mong-omongan. Apidato polè mon rèng binè'. Mangkana sampèyan ka orèng binè' kodhu sabbhâr. Mangkana bi' panitia èparèngè ka-angka, lè aèl-kaèl. Lè ta' patè kadhâng mon ta' ramè kèng katondhu. Katondhu, binè'an katondhu napa bhunten? Nah, bhunten. Terros, pangajiân terros napa bhunten? Sampè' kol sanapa dhâggi'? Hah? Kol 2. Bâta asaor. Para rabu sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi nyambhung polè, ghi. Nyambhung samangkèn, karna èmot dâ' ka dhâbuna Kè Ayub ghellâ'. Kaulâ sopajâ madâpa' ka sampèyan. Samangkèn nèka, kaulâ bi' sampèyan odi' è dâlem zaman sè sanget bahaya. Songghun sè bahaya bânnè zamanna. Ponapa sè bahaya? Perkembangan zaman sè samangkèn. Napa mabahaya? Samangkèn nèka zaman bânnya' pètennah. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi masalah pètennah akhir zaman. Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Kaifa antum idza labistum fitnatan?" Kadhi ponapa sampèyan kabbhi ghu'-lagghu'? Mon sampèyan kabbhi ghu'-lagghu' ampon arasopan pètennah. Sampèyan kabbhi ghu'-lagghu' ngangghuy pètennah. "Fatuttakhadhu sunnatan." Pas pètennah ghellâ' bi' sampèyan èangghep bhârâng sonnat, èangghep bhârâng kabhâghusân. Napa sè èmaksod kaulâ bi' sampèyan nèka arasopan otabâ akalambhiyân pètennah? È akhir zaman nèka bhâkal bâdâ bhârâng-bhârâng, parkara-parkara saongghuna dhâddhi pètennah ka kaulâ bi' sampèyan. Saongghuna dhâddhi cobâ ka kaulâ bi' sampèyan. Saongghuna arosak, bisa nyebabaghi karosakan ka kaulâ bi' sampèyan. Saongghuna bahaya ka kaulâ bi' ka sampèyan. Nèka nyamana pètennah. Terros ma' èkoca' èangghuy. Manossa nèka è dâlem kaodi'ân, kaman-kaman, pastè ngangghuy kalambhi. Sampèyan entar ka sabâ, ka tegghâl, akalambhiyân. Ka pasar, akalambhiyân. Ka pangajiyân, akalambhiyân. Artèna kadhi ponapa? Angghuy kalambhi nèka merupakan kebutuhan sè ta' bisa èghâgghâ. Sèra saos lakar kodhu ngangghuy kalambhi. È akhir zaman, ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnya' rèng-bhârâng saongghuna bhârâng ghellâ' dhâddhi pètennah. Aghânggu ka sampèyan, coma bi' sampèyan èkabhuto, padâna sampèyan abhutowaghi kalambhi. Napa contona rèng-bhârâng dhâddhi pètennah? Coma bi' sampèyan èkabhuto. Contona TV. È romana sampèyan bâdâ'â TV-na? Andi' TV? Rèng binè', bu-ibu, è romana bâdâ TV-na ghi? Bâdâ. Bânnya' TV-na. TV nèka pètennah napa bânnè pètennah? Sampèyan mon moter TV, TV è romana sampèyan mon èpoter, ra-kèra sè ècongngo' nèka pangajiyân napa sinetron? Mon pon sinetron, film sinetron, makè pasa'an, makè film judhulla santrè otabâ ustad, nèka ta' ghenna biyasa. Ma' ta' ghenna. Kadhâng film nèka judhulla santrè. Kèng ècongngo' bân abiddhâ ta' rèng ustad apacaran. Ma' bâdâ ustad apacaran. Jhâ' rèng mon è pondhuk. Kaulâ dhimèn mondhuk è Sidogiri. Akanca sareng alèm Kè Afif, Kè Hasan. Kè Hasan Ismail nèka sakellas bi' kaulâ. È pondhuk Sidogiri, manabi èpangghi na'-kana' lakè' apacaran bi' orèng binè', ètoddhung dâri pondhuk. Ma' pas apacaran, ètoddhung. Tapè mon è film lakè ustad apacaran. Kadhâng ustadda apacaran. Tadâ' sè ghenna è TV. Sombong sè ghenna. Berarti TV nèka pèten. Napa polè contona pètenna zaman samangkèn? HP Android. HP Android nèka pètenna napa bânnè pètenna? Pèten. Bânnya' sè andi' Android. Binè'an bâdâ sè andi' Android? Bânnya'. Ra-kèra sampèyan mokka' Android kabânnya'an karna kabhutowan napa karna en-maènan? Karna en-maèn, jhâ' rèng ta' parlo, ta' penting, HP taghâr tello'an. Padahal tadâ' hubungan, HP-na bânnya'. Dhâddhi lakar kabânnya'an nèka pètenna, ya. Fatuttakhadhu sunnatan. Bân bâdâna TV sareng HP jhughân pètenna-pètenna sè laèn, samangkèn èangghep kabhâghusân. Bâ' ta' èangghep kabhâghusân. Dhimèn, ghi' po-compo'na orèng nèka jhârâng bâdâ TV. Sampèyan mon maso' romana orèng sè peddhâng napa biyasana? Dhing dâpa' ka ampèr biyasana bâdâ standar, bâdâ rak, bâdâ Al-Qur'an, bâdâ Yasin. Kèng mon sampèyan mangkèn maso' ka romana orèng, ampèrra orèng. Sè peddhâng kadâ' nèka napa? Sè peddhâng kadâ' Qur'anna bâdâ è kamma, ta' temmo jhâ' bâdâ è kamma. Kadhâng èbâca pasa'an malolo, mon ta' pasa'an ta' maca Qur'an. Bâdâ napa ta' bâdâ? Dhâddhi pètenna nèka mangkèn èangghep bhârâng sonnat. Nèka contona polè. Mon orèng lambâ' entar ka masjid, adhâng-sandhâng sajâdâ, sè èghibâ nyessa'an napa? Biyasana ngèbâ tasbih. Kèng mon samangkèn orèng ka masjid ngèbâ napa? Ngèbâ, sampè' è masjid èberri' pengumuman, "HP harap dimatikan." Jhâ' rèng HP èghibâ ka masjid. Malaèkat ta' osa SMS. Ta' osa èkèrèmè WA malaèkat. Kabhâghusân pagghun ècatet bi' malaèkat. Ghi' ngèbâ HP. Ghi' kabbhi nèka. Sè orèng biyasa, sè ustad, sè makkaè. Manabi dhimèn tan ustad, makkaè, ghing mèyos nompa' bis, pas araghâ ka'assa' makalowar tasbih. Kèng mon samangkèn sabâgiyân tan ustad, polana mon ustad jhughân. Ghing kalowar, ghing toju' neng bis, otabâ abhâkta mobil, araghâ ka'assa' sè pakalowar napa? Sè pakalowar kala' sombong tasbihna makkaè. Ustad nèka. Èangghep kabhâghusân. Kaulâ nèka serrèng saponapa kalè neng è Masjid Nabawi, jhughân è Masjidil Haram, è adâ'na Ka'bah. Teppa'a solat, ta' rèng è budina kaulâ, bâdâna dhâdhârrè monyèna lagu dangdut. È adâ'na Ka'bah. Mon dhâdhârrè monyèna lagu dangdut, ra-kèra orèng ka'emma? Orèng Arab napa orèng Indonesia? Orèng Indonesia. Sè lebur dangdut Indonesia dâri ka'emma? Dâri, majâ' orèng è Mekkah, sè dhâddhi mutawwif, tokang ter-ngaterraghi orèng ka man-kamman rèng Madhurâ kabbhi. Kala ka rèng Madhurâ. Dhiyâ rèng Madhurâ. Èangghep kasonnatan, HP. Lah nèka artèna kadhi ponapa? Nèka pètenna, jhâ' ros-terrossaghi. Manabi èros-terrossaghi, ghi arosak agama. Harus ada keseimbangan. Kaulâ bi' sampèyan kodhu latèyan. Neggu' HP nèka coma nalèkana abhutowa. Mon ta' bhuto, jhâ' neggu' HP. Karena marosak ka kaulâ bi' sampèyan, menjadikan kaulâ bi' sampèyan nèka pemalas. Pas ana'na kaulâ bi' sampèyan lebur neggu' HP. Mon pon lebur neggu' HP, amaèn malolo, males pas. Lah, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Gara-gara bâdâna pètenna nèka èdhâbu Baqi' yarbu fihas shaghir. Na'-kana' kènè' lekkas cepat pertumbuhannya menjadi dewasa. Sebab bâdâna HP, bâdâna TV, na'-kana' mangkèn lekkas ghânjhâ. Na'-kana' mangkèn lekkas memasuki masa-masa kenakalan remaja. Èngghi napa ta' èngghi? Èngghi. Manabi dhimèn, na'-kana' ngodâ, na'-kana' SD nèka ta' bângal la pacaran. Palèng pacaran sè la kellas 3 SMP. Mangkèn, na'-kana' SD nèka pon biyasa. Lagi di sekolah dasar, apa-napa? Ghi marghâna bâdâna HP. Lah, nèka artèna kadhi ponapa? Tantangan. Pètenna sè èadhebbhi pottrana kaulâ bi' sampèyan nèka lebbi berrâ', lebbi rajâ ètèmbhâng sè èadhebbhi sampèyan nalèkana dhimèn ghi' kana'. Apa-napa? Pottrana sampèyan neggu' HP, nyemmo' TV. Sampèyan dhimèn ta' andi' HP, ta' andi' TV. Mon kaman-kaman ajâ mon pottrana sampèyan asapèda motoran. Lah nèka bahaya. Membawa pada kenakalan remaja. Lah nèka solusina manabi terro salamet pottrana sampèyan, ghi' kènè' èpamaso' ka pondhuk. Kèng mon pottrana sampèyan ghi' kènè' èpamaso' ka pondhuk, insyaallah bhâkal dhâddhi apa? Nèka sè nè'-kènè' nèka. Terros ka sè rajâ kadhi ponapa? Wa yahramu fihal kabir. Sebab pètenna ghellâ' orang-orang dewasa lekkas towa. Lekkas ronyè', cè' sakè'en, lekkas pikun, lekkas matè. Bhender napa ta' bhender? Orèng lambâ' nèka sampè' po-seppo. Omor 70, 80 ghi' hat-sehat. Mon orèng samangkèn omor 30, omor bâdâ sè potè. Pon ta' patè sehat, ghi. Padahal ghi' omor 30. Pon omor 31 ècapo' asam urat. Dhâggi' 35 ècapo' vertigo. 37 ècapo' stroke ringan perot. Bhârâng sabhârâng mangkèn. Anapa? Ghi marghâna pètenna. Ma' èkoca' bânnè pètenna, HP nèka pètenna napa ta' pètenna? Pèten. Sènga' lè. Mon sampèyan andi' binè neggu' HP, jâgâ HP-na sè binè. Apa napa mon ta' jâgâ? Tako' PHP-an bi' rèng lakè' la. Bâdâ orèng andi' lakè PHP-an bi' rèng lakè laèn? Bânnya'? Abbâ, ma' bânnya'. Ta' ollè. Sampèyan mon andi' lakè, pas sè lakè lebur PHP-an, sèng bâdâ telpon pas buru majâuwâ. Mon bâdâ orèng lakè apolong bi' sè binè, sèng ètelpon pas majâuwâ. Ra-kèra sè nelpon sèra? Sèra sè nelpon ghânèka? Ra-kèra ma' kaè, ustad, bhindhârâ, otabâ rèng binè' laèn? Rèng binè' la. Lah, mon lakèna sampèyan sèng nelpon pas buru, dhuli soro, soro abinè po. Siap? Ta' siap. Dina la, Ka', tèmbhâng mon telponan, nè-binè pon. Bâdâna ta' bâdâ nga' nèka? Orèng andi' lakè PHP-an bi' rèng lakè laèn. Segghut. Kaulâ nèka ri'-bâri'na bilâ ghi' kaonjhângan ka Riau, ka Duri. Karna kaulâ neng è Duri nèka 2 arè. Dhâddhi kaulâ kènèng neng asrama semacam hotel. Karna kaulâ nèka sèng kalowar dhâri hotel, kadhâng ajuba'an, asorbanan. Pas palakana hotel, sè sareng asè-bersè, cakang abersihan è kamar kaulâ. Ngara parlo ka kaulâ, jâ. Tanya'aghi bi' kaulâ. Dhâri ka'emma sampèyan? Ampèna dhâri Jhâbâ, Kèyaè. Dhâri bhânta bahasa. Jhâbâ ka'emma, Jhâbâ Tengnga. Ta' rèng mator, Kèyaè. Abdhina kèngèng cabis pamator ka ajunan. Bâh, cabis pamator dhâremma? Kadhi ponapa carana mabâli bhârâng èlang? Mabâli bhârâng. Napa sè èlang sampèyan? Sè èlang binè kaulâ, Kèyaè. Èlang è kamma? Pola èpacècèr è pasar bi' sampèyan, bhunten. Dâreng ta' ajhâlânan bâdâ è compo'. Pola ta' andi' ana', bu, ana' kaulâ tello', Kèyaè. Atokar, ta' toman atokar. Pola neggu' HP, èngghi. Gara-gara neggu' HP pas buru menitipkan pesan, kaulâ ta' osa èsarè. Kaulâ mangkèn berangkat pergi jauh. Tèngghi bâdâ jâ' kamma. Bâdâ è kanto, orèng sè binè' sè buru dâri lakèna. Bâdâ. Hah? Bânnya'. Ghi' ta' kèra bânnya', kèng biyasana na'udzubillah min. Apa-napa ma' bâdâ ghi' marghâna HP nèka. HP. Ghi' kadhâng sè lakè. Pas lo ta' molè. Apa-napa marghâna ha? Mangkana kastètè. Karna sè binè'. Sè binè' nèka buru bi' rèng lakè. Otabâ sè binè' nèka ècurigaè bi' sè lakè, sè lakè lekkas towa. Ngakan pèkkèran. Ghi' marghâna HP nèka. Jâ' rèng HP ètoro'. Atoro' ka HP ghi' rosak. Mangkana kaulâ bi' sampèyan kodhu ngastètè. Karna HP nèka termasuk fitnah akhir zaman. Lah, mon ta' ngastètè ghi' bahaya, ta' noro'. Napa polè dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa idza turikat minha syai', qila turikat sunnatun." Pas mon pètenna ghellâ' ta' ètoro', kaulâ bi' sampèyan adhigghâl, ta' ro'-noro' neggu' HP, ta' andi' pètenna, ta' andi' TV, bi' orèng ècalè. Napa can orèng? Bâ'na rèya katinggalan zaman. Bâ'na rèya jadul. Kakè rèya jadul, zaman dulu. Bân ongghuwân la, kan. Orèng mangkèn mon ta' andi' HP èkoca' katinggalan zaman. Akhèr 2004, kaulâ ngoyong palèman dâri Bandung. Sareng orèng seppo èpakon akaluwarga. Ghi' rang-ngarang lè-tolèyan ka bârâ' ka tèmor nyarè bhâkal. Ta' rèng bâlâ-bâlâ kaulâ ngoca', "Kak, apa? Bâ'na ma' ta' ngobuwâ HP? Ma' ta' mellè HP?" "Eh, apa kok nunggu HP? Coba ta' parlo kabâlâ orèng. Mon orèng tadâ' sè parlo kabâlâ." Ta' rèng can-tarètan nèka. Mangkèn nèka zamanna, Kak. Mon orèng ta' andi' HP mangkèn katinggalan èkoca' katinggalan zaman. Ngoca' kaulâ, bâ kaulâ sè kèng mellè HP nèka ta' andi' pèssè. Ya, ta' rèng tarètan nèka ngoca'. Bâjâ rèng sampèyan serrèng èdhikanè è kèyaè rajâ. È kèyaè seppo serrèng akon-pakon ka sampèyan. Coba nyo'on HP, ta' kèra ta' parèng. Sè parlo ka sampèyan kan bânnya' kèyaè rajâ. Akhèr kaulâ ngoca', "Enten napa jâ' koro, terro andi' HP taghâr kemmès, todus." Akhèr, karna lastarè ghânèka kaulâ serrèng sebbhut ka onjhângan, bâdâ pangajiân, kaulâ èonjhâng. Bâdâ seminar, èonjhâng. Bâdâ acara napa, èonjhâng. Dhing palèman dâri kaonjhângan sareng rèng-orèng èngo-sango. Bit-abidhân pas èssèna dompet èbitong bi' kaulâ. Enjâ' bârâmpa ratang pèssè. Ta' lem èbitong molaè rè-bâri. Ngoca' kaulâ ka rèng-orèng, "Iyâ, kana'. Bârâmpa règhâna HP, kana'?" Ta' rèng na'-kana' ngoca', "Pa' Ustad, obângnga ajunan sanapa? Sè pentèng bâdâ obâng ajâ." Dhing èbitong bâkto ghânèka, 450. Bu, ghâghâ HP 450 nèka, Ustad. Dek, ghâghâ. Akhèrra ngobângè HP kaulâ. Règhâna 400. Apa tako' ngobângè HP? Tako' katinggalan bânnè kan parlo. Jhâ' rèng dhing neggu' HP nèka bingung. Ma' bingung. Dhing sapa orèng nelpon, pola tadâ' tao jhâ' engko' andi' HP, ma' tadâ' sè nelpon. Nèka mon andi' HP lu-ghâlluna. Orèng nèka mon andi' HP lu-ghâlluna, sè èarep bâdâ orèng kèrèm SMS otabâ nelpon. Nèka sè èarep. Bit-abidhân ra-kèra taon 2009. Kaulâ nyabis ka Sumagiri. Apangghi bi' kanca kaulâ. Kanca dhingèn. Bâ' rèng marèksanè kan, "Ustaz, napa HP-na sampèyan?" "Bu, HP kaulâ ghâghâ' nèka." Cè' ghâghâ'ân. HP Nokia tipe terbaru. Ghântè, Ustaz. Ghântè napa? Mangkèn nèka ampon zamanna BlackBerry. Bâh, napa BlackBerry nèka? Ya Allah, ajunan ketinggalan zaman, Ustaz. Ngoca' kaulâ, mon kaulâ nèka bânnè ketinggalan zaman, lakar ta' noro' rombongan. Macet, ya. Mon BlackBerry nèka napa? Bâ, ajunan manabi neggu' BlackBerry, bisa makèrèm sowara, makèrèm ghâmbhâr. Pas ajunan bisa amaèn Facebook. Bisa Facebook-an, jârèya. Bâ, napa Facebook nèka? Ta' ngartè kaulâ, jâ' rèng lakar orèng dhisa, ya. Mon ta' parcajâ ka kaulâ jâ' orèng dhisa, atanya ka Cak Ayub. Lastarè ka compo' dhimèn. Cak Ayub nèka orèng dhisa. Ta' onèng ka Facebook. Jâ' rèng kancana kan ngoca', "Ajunan manabi maèn Facebook, dakwahnya bisa internasional. Sampèyan nolès napa saos, adhâbu napa saos, sadhunnya bisa ngolatè." Bân manabi ajunan kasokan, mon neggu' Facebook, ajunan bisa nyarè binè polè. Bisa rajhi polè. Padahal taon 2009, kaulâ kaonjhângan nèka ampon di luar provinsi. Pon dâpa' ka Jhâbâ Tengnga sareng Bali. Artèna kadhi ponapa? Maka, mon kaonjhângan kaman-kaman, terro arajiyâ polè, kita usah lewat Facebook, kaè to'-poto'. Kita onèng mon polè kanto ato'-poto' ka Kè Ayub, ka Kè Afif, bâ' ènyarèyaghi ka kita onèng. Biasa nggak gitu? Lah nèka, pètènna akhir zaman, bit-abitan taon 2014. È Sorbhâjâ bâdâ seminar internasional. Pertemuan ulama se-Indonesia sareng Malaysia. Kaulâ kalerressan dhâddhi panitia, jhughân kaulâ dhâddhi narasumber. Ta' rèng kèyaè bânnya' sè nyanter ka kaulâ. Kèyaè, ponapa? HP-na ajunan ma' cè' jhubâ'ân. Lah, ma' sanèka, bâ' ajunan nèka kaonjhângan ampon internasional, dâpa' ka luar negeri. Manga' nèka HP-na. Lah, nèka èkoca' lerres dhâbuna Kanjeng Nabi. È akhir zaman, bâdâ orèng nèka ta' aro'-toro' neggu' pètènna èkoca' ketinggalan. Lah, nèka bahaya, tarètan. Nèka termasuk, mangkana kaulâ bi' sampèyan kodhu jhâ' toro'aghi nga' ghânèka. Kaulâ bi' sampèyan kodhu abâli dâ' ka ajhârân kaulâ bi' sampèyan kodhu atoro' dâ' ka para ulama. Kodhu atoro' dâ' para makaè. Ghânèka sè parlo èpadâpa' sareng kaulâ dâ' sampèyan. Tojjhuwânna bâdâna acara malem samangkèn, acara Nuzulul Quran, sopajâ kaulâ bi' sampèyan tamba mantep ka Al-Quran, bân sopajâ kaulâ bi' sampèyan tamba ngastètè, tamba sekken atoro' dâ' ka ajhârân aghâma. Lah, saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ sè parlo èpadâpa' dâ' ka para rabu. Karna ka'dinto bâdâ sesi tanya jawab, ca'èpon.